Седмый глас. Апостоли славны, столпы церковны, истины проповедницы, светила суща светлая, вы огнем духовным всяку прелесть попалисте, человеческий род верою просветисте, темже молим, вы молите Спаса и Бога нашего умирити мир и спасти души наша. К Тебе возведох очи мои, Живущему на небеси. Се яко очи раб в руку господи своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наша ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Апостоли Христови, делатели Спасови, крест собо яко ширало на рамех носяще, оглядевшую землю идолскую прелестию очистивше, и веру слово всеясте, достойно почитаеми есте, святи Христови апостоли. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Се хвальны мученицы, овчата духовная, и всесожжения словесная, жертвы приятны, благоугодны Богови. Вас ни земля сокры, но небо прият ви, ангелом сопричастницы бысте, с ними же молите: молим ви Спаса и Бога нашего умирити мир и спасти души наша. Слава, глас третий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Паки нам злато течнин Нил и безсмертния Те соименит. Летною памятию пришед, добрыми восхожденьми наводняет златоструйная безсмертия миряни. источает божественния Верных напаяет помышлениями и молится о душах наших. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Безсеменне от Божественнаго Духа, волею же Отчею зачала еси Сына Божия, от Отца без Матере, прежде век суща, нас же ради Тебе без Отца бывша, плотию родила еси, и младенца млеком питала еси. Темже не престай молити избавитися от бед душам нашим. Сега отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, сега и веки во веки веков. Аминь. Дели возсиявше православия, всепогасивше злославие, победителие, победоносцы бысте, благочестием вся обогативше, Церковь велми украсивше, достойно обретосте Христа Бога, дарующаго нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тя, ходатайствовавшую спасение рода нашего, воспеваем, Богородице, Сын Твой, Бог наш, крестом восприим страсти, избави нас от тли, яко Человеколюбец. Благослови. Аминь. Утверди, Боже, благочестивия и христолюбив българский народ в святата православна вяра, православните християни и тоя свети храм во век века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без тления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови. Иже властити отца нашего Николая, архиепископа и отца, преподобных и богослужителей наших, святых апостолов, Соломонских, просветителей Кирилла и Мефодия, святаго великого царя Бориса, иже властити отца нашего Климента, архиепископа Чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, пустынножителя и чудотворца, преподобной матери Петии и Параскевы, святых праведников отец Иоакима и Анны, святый Афанасий и Кирилл Александрийский, и святый Иоаким Патриарх Тарновский, иже память умерших, и всех святых помилует, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.